Masalah pendidikan kada hanya menjadi tugas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengajarkannya pada manusia, namun menjadi tugas sabarataan urang untuk turut pula mengajarkan pada siapapun. Sehingga ada beberapa fase pendidikan nang dilakukan sebelum anak tumbuh menjadi dewasa. Menurut Ustadz Haji Mulkani jua mamadahakan, dalam memberlakukan anak kada boleh keras, bahkan sampai membuatnya terluka secara fisik maupun perasaannya. Masalah pendidikan kada hanya menjadi tugas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengajarkannya pada manusia, namun menjadi tugas sabarataan urang untuk turut pula mengajarkannya pada siapapun. Sehingga ada beberapa fase pendidikan yang dilakukan sebelum anak tumbuh menjadi dewasa. Ini dipadahkan Ustadz Haji Mulkani wayah takuni Prima TV usai acara tasyakuran pemanfaatan RPS kuliner perhotelan wan halal bihalal di SMK Negeri 3 Banjarmasin tengah hari Selasa, 2 Mei 2023. Menurut Ustadz Haji Mulkani, dalam memberlakukan anak, kada boleh keras, bahkan sampai membuatnya terluka secara fisik maupun perasaannya. Tapi didiklah anak secara lemah lembut wan santun, agar ke depannya menjadi anak nang bisa dibanggakan orang tua. Ustadz Haji Mulkani menyatakan, sebagaimana nang diajarkan Saidina Ali, umur 1 sampai 7 tahun, anak diajak untuk bermain atau pelajaran nang ada bermain. Untuk umur 7 sampai 14 tahun, anak diajarkan masalah pendidikan. Setelah 14 sampai 21 tahun, anak diajak untuk menjadi kawan atau diakrabi, sehingga segala permasalahan bisa saling bertukar pikiran karena anak sudah beranjak dewasa. Ustadz Haji Mulkani memadahkan, begitu pentingnya terkait pendidikan anak ini supaya ke depannya bisa menjadi anak nang memiliki adab wan moral serta menjadi soleh. Namun bila di sekolah, maka guru pendidiknya nang berperan menjadi orang tua mereka untuk memberikan ilmu agama wan umum nang bertujuan melancarkan hidup wan kehidupan anak di masa nang akan datang. Pendidikan itu memang tugasnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan otomatis juga tugas kita barataan. Tadi saya terangkan bahwasanya pendidikan itu tugasnya orang tua, kemudian tugasnya guru. Karena guru itu adalah juga dikategorikan orang tua oleh Nabi kita dalam hadis. Tapi yang penting pendidikan itu jika ada sanksi, itu sanksi yang santun kepada murid-murid kita. Tidak boleh yang berlebihan, tidak boleh di dalamnya itu ada yang menyebabkan luka atau menyebabkan apalagi misalnya kan diskriminasi, nggak boleh. Jadi harus santun. Kalau misalnya ada seperti saya sebut tadi, pukulan dengan pelan, cuma hanya sebagai tanda bahwasanya dia itu kena hukuman, itu saja. Nah, jadi lebih menyentuh kepada hatinya supaya dia sadar, aku ini dipukul karena aku salah, tapi pukulannya tidak menyebabkan luka, tidak menyebabkan yang lain-lainnya, tidak keras dan bukan di daerah kepala. Di pukulan pendidikan lah gitu. Iya, pukulan sayang. Kepala SMK Negeri 3 Banjarmasin Muhammad Ali Muksin memadahkan, kegiatan ini bersamaan dengan momen nang sangat bagus, yaitu di Hari Pendidikan Nasional. Bahkan tausiah yang disampaikan pun menyentuh terkait masalah pendidikan. Muhammad Ali Muksin pun mengajak sabarataan guru di sekolahnya untuk menyentuh peserta didik dengan penuh kasih sayang, sehingga bila mereka pantas untuk mendapatkan hadiah dari hasil pencapaiannya, maka berikanlah dengan rasa sayang. Pembelajaran ini, ujar Muhammad Ali Muksin, telah diterapkan di SMK Negeri 3 Banjarmasin, termasuk memberikan pendidikan agama serta pembelajaran hafalan Al-Quran melalui program tahfiz. Ya, dari Guru Mulkani tadi menyentuh kita semuanya, orang tua itu adalah di antara guru, ya kan? Karena selain orang tuanya sendiri, mertua juga guru. Nah, di sinilah mari para guru itu menyentuh siswa dengan kasih sayang. Orang tua kasih sayang pada anaknya, tentunya murid adalah bagian dari anaknya, sehingga pembelajaran tetap dilaksanakan, bentuk kedisiplinan dilakukan, bila mana memang perlu ada reward, penghargaan, dan juga ada punishment, juga dengan rasa sayang. Artinya ketika ada penegakan disiplin, juga bentuknya bukan melukai, tetapi merangkul batinnya, merangkul hatinya dengan penuh kasih sayang. Karena tadi dijelaskan bahwa usia remaja, maka bersamailah mereka, temani mereka, barengi mereka, maka akan tersentuh batinnya untuk berubah, memiliki akhlak yang lebih baik melalui momentum Hari Pendidikan mengingatkan kita semua.